Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib sawv daws na, tim peb no ces los los nag li os, los los nag es ua tsis laib num li na. Es peb lub tsheb kaum av nws nyob pem ko, nws nyob pem tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm lub tog tsev cia na. Ob hnub ntawd peb tuaj no nkawd kom peb ho dawj nkawd zes nyuam liaj rau tom av tshiab tshiab tod, peb dawj pem os. No kuv ua tsaug rau nej ib tsoom saib sawv daws, cov niam cov txiv, cov txheeb cov ze, txhua leej txhua tus uas nyob txawv teb chaws na, uas nej los caum caum kuv thiab los saib saib kuv tshooj YouTube. Kuv ua tsaug rau nej pab txhawb nqa kuv thiab os. Es peb tuaj deb deb nyob rau sab tim Nam Puj no, tuaj ua liaj ua zog nyob rau sab tim no es tam sim no los los nag li. Nyuam qhuav noj peb caug tag thiab ces muaj muaj COVID thiab ces lawv twb tsis tau muaj nyiaj ua liaj li thiab ces nyob xwb na. Muaj COVID lawv muag tsis tau twm no twb tsis muaj nyiaj mus qhib liaj thiab ces nim no rau maiv kaum av los kim kim thiab no wb nyob xwb os, tsis muaj tsis ua, wb nyob xwb los los nag li. Peb no los los nag mus tsis laib qhov twg kiag li na. Yus tuaj deb deb yus lub tsev thiab ces nyob nyuaj siab quas ntsuav xwb. Ces no kuv kuj tsis muaj dab tsi los hais thiab, tab sis mas kuv yuav los hais ob peb lo lus Nyab Laj rau cov uas tsis tau paub lus Nyab Laj kiag na, tsis tau paub lus Nyab Laj kiag es tib thaum tsis muaj COVID lawm ho tuaj peb teb chaws Nyab Laj no no ces Nyab Laj hais thiaj li paub no yom. Ces ntawm no kuv yuav los hais rau tej qhov tias tsis tau paub kiag no, tej tug tsis tau tuaj dua peb teb chaws Nyab Laj thiab tej tug tsis tau paub dua lus Nyab Laj dua no yom ces los hais tias đi đâu no ces yog tias mus qhov twg no yom. Tej los hais tias đi về no ces tias yog mus no xwb yom. Mus los yog los ib yam li no, đi về no ces yog tias yog mus los yeej yog hais tias yog los los yeej yog ib yam thiab. Ces thaum ub los kuv kuj tsis paub lus Nyab Laj thiab, tab sis mas ntawv Nyab Laj mas kuv tsis paub li na. Hais txog ntawv Nyab Laj ces nyuaj nyuaj li kuv tsis paub li os, tab sis hais txog cov lus Nyab Laj no ces kuv kuj tsis paub ntau thiab, tab sis kuv paub me me xwb es no. Yog hais tias yus mus kav khw es yus mus muas zaub no ces lus Nyab Laj no ces hu hais tias đi chợ mua dâu no yom, đi chợ mua dâu no ces yog tias mus kav kiab es muas zaub no yom. Ho yog hais tias koj mus muag zaub no ces yog hais tias mình đi chợ bán dâu no ces yog hais tias yus mus kav kiab yus muag zaub no yom. Muag thiab muas los no ces cuav zoo ib yam li tab sis nws kuj txawv me thiab na. Hais txog lus Nyab Laj no mas kuv kuj tsis tau ntshai li thiab no yom, vim rau qhov tias thaum ub kuv nyob pem Xeeb Kiab pem no ces tsis tshua hais lus Nyab Laj ntau thiab ces kuv kuj tsis tshua paub, tab sis peb kuv los yuav txiv nyob rau Npom Ees no ces muaj cov no ntau no peb kuj hais lus Nyab Laj ntau xwb no yom. Yus ib mus tom liaj tej los sis mus teb tej ces pheej mus ntsib cov xwb ces pheej hais lus Nyab Laj ntau xwb. Yog hais tias lus Suav no ces lo hais tias 吃饭 no ces yog tias noj mov no yom. 吃饭 no ces noj mov no yog tias tej tug tsis tau mus dua pem Suav tsis paub lus Suav no ces hu hais tias 吃饭 no ces noj mov. Ho hais txog qhov mus pem Suav ces kuv kuj tsis tau mus thiab na, tab sis thaum ub kuv me me no muaj ib cov Suav tuaj ua nyiaj kub nyob rau pem kuv niam tais thiab yawm txiv lawv, kuv mus ua suab zog nyob rau pem kuv thiaj paub me me xwb. Ho yog tias mus txog puag tim Suav teb Suav chaw no ces kuv tsis tau mus dua li na. Ho yog hais tias tua qaib no ces hu hais tias saj ci no yom. Saj ci no ces yog tua qaib, ho saj tsw no ces yog tias tua npua. Yog tias koj mus de zaub npua no ces tias khaws tso tsw txhais no ces yog tias kuv mus nrhiav zaub npua no yom. Ces ua neej nyob yus ruam ruam ces qhov twg los yus tsis paub, qhov twg los yus tsis paub, ces chim siab thiab tu siab tshaj plaws rau yus lub hlwb thiab yus lub siab lub ntsws no. Kuv hais no mas hais rau cov uas tsis tau paub lus Nyab Laj los tsis tau paub lus Suav li na. Hais yog tias lus Suav lo lus hais tias xi li no ces yog tias ntxuav muag no yom. Ho lub yees ci no ces yog lub tsom yees no, lub tsom yees yus muab rho yus ob lub qhov muag es dub dub ntawd no yom. Ces peb lus Nyab Laj lo lus hais tias ăn cơm no ces yog tias noj mov no. Lo lus hais tias, lus Nyab Laj lo lus hais tias đi đâu về no ces yog hais tias koj mus qhov twg los no xwb. Ho yus hais tias yog yus mus ua hauj lwm los no ces yus hais tias mình đi làm về no ces lawv nug hais tias đi đâu về no ces yus hais tias mình đi làm về no ces lawv hais tias koj mus ua tsi los no ces yus hais tias kuv mus ua hauj lwm los no ces yus hais li ntawd xwb. Lus Nyab Laj lo lus hais tias mus ua teb no ces muab txhais lus Hmoob no ces hais tias mình đi làm nương no ces hais tias yus mus ua teb no. Ho yog yus mus ua liaj no ces hais tias mình đi làm ruộng no ces yog tias yus mus ua liaj. Tej lus Nyab Laj no ces thaum yus hais ces yus kuj nco ntau, thaum yus tsis hais ces zoo nkaus li yus twb tsis paub li lawm thiab. Ntshe yog yus nyuaj nyuaj siab ntau xiam hlwb tag li lawm lauj. No tshaj plaws li na, no tshaj plaws li. Hnav tib tug zoo li no xwb, tsis loj tsis me thiab ces tsis muaj tej lub tsho sov hum thiab. Tsis tas li ntawd los tshuav nuj nqis Maiv Xus ntau thiab ces twb tsis tau muaj nyiaj mus yuav tsho sov hnav li thiab ces no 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 los hnav li no, tiv no li no xwb na. Puag pem saum ntuj ces tsaus huab nti nyob saum ntuj os, tab sis nram hauv qab ntuj no no ces nws kuj nqha nqha huab lawm thiab, tab sis mas tshuab cua no no li lawm. Tshuab cua no no heev li os yuav. Twb toj roob hauv pes no mas kho siab zim li os ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Txoj kev mus ua dag ua zog ces yus sawv tsees tuaj ua zog ces cas nyob tau kho siab khuav thiab yus lub siab mas tsis xav tuaj li os, tab sis mas yog hais tias yus tsis tuaj ces yus yeej tsis tau nyiaj siv ces yeej nyob tsis tau li thiab. Puag tim tej no ces nqa huab lug puag tim tej u tab sis mas nyuam qhuav los nag tu kiag no xwb ces thaum no twb muaj 12 moos los sis 1 moos na, muaj 1 moos tsaus ntuj lawm yom. No nws nqa nqa huab puag tim tej u tab sis mas no no heev li na. Lo lus Suav hais tias no suim ciam no ces yog tias mus pw no yom. Khawm suim ciam no ces mus pw no. Ho lo lus Nyab Laj no ces hais tias đi ngủ, đi ngủ no ces yog tias mus pw thiab no. Kuv los ruam ruam thiab ces hais tau li cas ces nej lam mloog li ntawd xwb na. Hais tias hnub twg nej cov uas tsis tau paub dua lus Nyab Laj los tsis tau paub dua lus Suav no ces tuaj txog no ces nco qab ntsoov kuv los hais tias kuv qhia rau nej li cas no ces nej nug hais tias lawv nug li ntawd rau nej no ces nej thiaj paub teb thiab thiaj paub hais me me os. Lub ntuj lub teb no tsim peb cov Hmoob los yog lwm haiv neeg los ua neeg nyob ces tsis paub ua li cas ho tsim tau tej txhia tseem hais lus Hmoob, tej txhia tseem hais lwm yam lus thiab. Txawm hais tias sib ntsib los koj tsis paub kuv li lus, kuv los tsis paub koj li lus thiab mas nyuaj tshaj plaws li na. Kuv ces yog ib tug neeg ruam thiab tus neeg npab npab noj nyob pem roob, tsis paub khuv ces thiab ruam ruam es tsheb mus tus los tsis paub lawv, tsheb kaum av los ho paub lawv no ces lawv ib tug tug los yeej xav thiab tsis txaus ntseeg rau kuv hais tias ua li cas kuv yuav mus hais lus tsis txaus ntseeg kiag li no. Tab sis mas tsis ua cas li na, nyob rau ntawm yus tus kheej os, tsheb mus tus ces nws muaj nkas no yom, nws muaj nkas ces yog yus paub nkas, yus tsis paub nkas ces tsam nws ho ya mus qhov twg los yus twb tsis paub li na. Tuaj deb deb sab ntuj tim tej no kho siab khuav li os lawv. Kho siab khuav, lawv tseem taij taij nqis thiab ces nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Xav rov qab mus tsev los muaj covid thiab. Muaj ib niam tuaj sab tim no tsis muaj num ua, rov mus tsev no, rov mus tsev ces ho mas covid thiab no. Nyuaj siab kawg nkaus, tu siab li os lawv. Txoj me kev ua dag ua zog no ces cas chim siab ua luaj li os. Lawv hais tias tsis muaj niam tsis muaj txiv ces muaj nyiaj kub los yuav tsis tau no, tab sis mas yog tias tsis muaj niam tsis muaj txiv ces yus muaj nyiaj txiag no ces ho nyob tau, yog hais tias yus muaj niam muaj txiv es yus ho tsis muaj nyiaj txiag ces nyob tsis tau thiab ua tsis tau neej nyob li na. Hais li no rau nej sawv daws tau paub os. Tu siab tshaj plaws txoj kev mus ua dag ua zog li os ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Yus nyob nyob deb, yus vaj yus tsev, yus tej qaib, yus tej me nyuam, yus tej me nyuam los txog tsev ces yus saib yus tej me nyuam nyob ib leeg hauv tsev, zoo nkaus li niag qaib ntsuag niag tsiaj txhu, tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj tswv li, tu tu siab tshaj plaws li os ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Yog tias nej tau pom kuv daim video no no ces thov nej pab txhawb nqa thiab pab kuv share thiab saib kuv YouTube no yuav mus tau zoo li cas os. Es kuv los hais li no xwb es mam sib ntsib dua nawb.